Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem E^fe^so Sou da'feix zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. E^fe^so Sou da'feix zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou yiem mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh. Yie kuinx meih mbuo, yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Maaih nduqc norm sin yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh, hnangv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv, maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex, yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex. Ninh zoux maanc mienh nyei Ziouv, longc maanc mienh zoux ei ninh nyei za'eix, yaac yiem maanc mienh gu'nyuoz. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac gorngv taux yiem puix Tin-Hungh nyei en. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo hiuv yaac sienx nyei, ih zanc yietc zungv lungh ndiev maanc mienh duqv ziangh yiem jienv naaiv, yietc zungv se weic kaux Tin-Hungh nyei en cingx duqv ziangh. Liemh maiv hiuv Tin-Hungh nyei mienh fai maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac bangc Tin-Hungh bun daaih nyei nyungc-nyungc cingx daaih haih zoux duqv nyanc zoux duqv hopv. Hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv yiem Matv^taai Sou da'hmz zaang 43 yiemc gorngv jienv mingh, maiv gunv kuv mienh fai mienh waaic mienh, Tin-Hungh yaac bun mba'hnoi ziux fih hnangv nyei. Ninh yaac bun lungh duih mbiungc tengx zoux longx zoux waaic nyei mienh duqv fih hnangv. Njaaux taux mbuo oix zuqc hnamv maanc mienh fih hnangv. hnangv Ziouv hnamv mbuo baamh mienh nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh hnamv mbuo, yaac bun mbuo duqv hiuv taux ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, bun mbuo duqv maaih qangx maaih ziangh hoc zipv Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ziouc aengx gauh jaa hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo nyei maengc. Hnangv naaic, yie caux mienh muoz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en liuz, mbuo hnangv maiv guen maiv sic fai? Ziangh hnangv yietc dauh mienh maiv hiuv en zingh nyei mienh fai? Yie sienx gorngv maiv zeiz. Mbuo zungv oix zorqv mbuo nyei maengc, oix longc mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh, ziangh weic Ziouv Tin-Hungh, ziangh bun Ziouv Tin-Hungh a'hneiv, ziangh daaih hnangv yietc dauh mienh hiuv en zingh nyei mienh, zeiz nyei fai? Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang duqv hiuv, Giduc weic zuangx mienh daic, bun ziangh jienv nyei mienh maiv zeiz weic ninh mbuo ganh ziangh, oix zuqc ziangh weic Giduc, dongh weic ninh mbuo daic, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih wuov dauh. Ziouv nyei waac fih hnangv nyei nuqv taux yie ganh caux yietc zungv dongh mbuo muangx dienx taaih nyei mienh. Giduc weic yie daic, bun ih zanc dongh yie ziangh jienv nyei mienh maiv zeiz weic yie ganh ziangh, oix zuqc weic Giduc ziangh, dongh weic yie daic, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih wuov dauh. Ih hnoi mbuo juangc jienv gorngv taux yiem puix Tin-Hungh nyei en. Samx mangc gaax mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax mbuo yiem duqv puix Tin-Hungh nyei en fai maiv gaengh. Yiem puix Tin-Hungh nyei en, da'yietv, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo daaih. Ziouv nyei waac yiem da'1 yiemc, Baulo gorngv, Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx Ziouv, mbuo hiuv taux Ziouv, mbuo duqv zipv Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv naaiv, se Ziouv daaih lorz mbuo ndaangc. Ziouv heuc mbuo daaih, maiv zeiz mbuo ganh lorz duqv buatc Ziouv. Hnangv naaic, mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc naaiv se yietc norm domh en Tin-Hungh ceix bun mbuo. Ziouv nyei waac yiem da'1 Yo^han da'4 zaang, yiem da'9 yiemc gorngv jienv mingh, Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei ndoqc Dorn duqv ziangh jienv. Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Yiem naaiv seix zaangc, sienx Ziouv nyei jauv maaih deix yiem ong-gux duqv jiez gorn, maaih deix taux mbuo nyei diex maac duqv jiez gorn sienx Ziouv, fai maaih deix mbuo ganh lengc jeiv nyei sienx Ziouv, ong-gux caux diex maac corc maiv gaengh sienx. Maiv gunv meih sienx Ziouv nyei jauv yiem haaix jiez gorn, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en heuc mbuo daaih. Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei za'eix se hnangv naaiv. Ninh longc ninh ganh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, zuoqc mbuo yietc zungv lungh ndiev maanc mienh yiem zuiz nyei dorngx cuotv daaih, heuc mbuo yietc zungv lungh ndiev maanc mienh yiem daic nyei dorngx cuotv daaih. Ih zanc mbuo maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm guoqv, yiem njiec haaix fingx mienh, yiem njiec haaix yiemc mienh, jomc fai butv zoih, da'faanh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo ziouc duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Weic naaiv, mbuo baeqc baeqc duqv daaih nyei en, mbuo oix zuqc funx maaih jaax-zinh. Mbuo oix zuqc njiec qaqv, longc hnyouv nyei yiem puix Tin-Hungh nyei en. Mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx yietc nzengc se hnangv naaiv. Haaix nyungc mbuo kungx duqv daaih, mbuo buatc maiv maaih jaax-zinh. Weic kuv fienx nyei jauv bun mbuo baamh mienh baeqc baeqc duqv daaih. Weic naaiv ih jaax hnoi maaih deix mienh mangc kuv fienx maiv maaih jaax-zinh, ki kuv fienx, ki Tin-Hungh nyei en, ziangh maiv hiuv Tin-Hungh nyei en, yiem maiv puix Tin-Hungh nyei en. Hnamv nyei mienh muoz aac, oix zuqc faix fim oc. Nzauh heix mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Taux ziangh hoc mbuo fingv jiez daaih, mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei en se maaih jaax-zinh, wuov norm ziangh hoc nzauh heix mbuo goiv wuic maiv nzuonx aqv. Hnangv Esaau nor, ki sung gouv nyei leiz, zoux gorx dongh duqv sung gouv nyei fuqv, kungx maaic yietc wienv dopc siqv hnangv. Taux ziangh hoc hiuv duqv sung gouv nyei jaax-zinh, maiv gunv njiec qaqv tov taux wuom-mueic cuotv, yaac goiv wuic maiv nzuonx aqv. Da'yietv ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv jiez daaih, yiem puix Tin-Hungh nyei en, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo daaih. Taux naaiv mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv gorngv mingh da'nyeic ginc, yiem puix Tin-Hungh nyei en, se oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Ziouv nyei waac yiem da'nyeic yiemc gorngv, oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh. Ziouv nyei waac njaaux taux yie caux mbuo yietc zungv mienh muoz, yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, fai nyiemc ganh zoux faix yiem maanc sic. Naaiv se Tin-Hungh oix mbuo nyei maengc hnangv naaic nor zoux, weic zuqc mbuo nyei maengc duqv zipv Tin-Hungh nyei en daaih, duqv zipv Tin-Hungh bun daaih nyei siang-ziangh maengc. Se mbuo nyei siang-ziangh maengc oix zuqc maaih naaiv nyungc longx nyei fiem-fingx. Mbuo nyei siang-ziangh maengc oix zuqc ziangh naaiv nyungc biouv. Nyiemc ganh zoux faix. Naaiv maiv zeiz Tin-Hungh heuc mbuo ganh zoux. Mv baac Ziouv Yesu Giduc zungv zoux jiez gorn koi jauv bun mbuo dongh mingh nqaang nyei mienh, mbuo zuotc Giduc nyei nyungc zoux. Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang, yiem da'hmz yiemc gorngv jienv mingh, meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh. Za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Mienh muoz aac, Ziouv Yesu Giduc zungv ganh nyiemc ganh zoux faix, koi jauv bun mbuo gan nqaang nyei mienh laamc gan Giduc nyei zaux-mbiec, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix. Yesu Giduc se dongh Tin-Hungh. Ninh zungv zatv ninh ganh njiec ndongc naaic, nyiemc ninh ganh ndongc naaic zoux faix. Aengx maaih yie caux mbuo ni? Mbuo se benx yietc dauh domh zuiz-mienh, yiem m'zing mangc, yiem m'normh muangx, yiem hnyouv hnamv, yietc zungv mbuo m'daaih oix guei mingh zoux waaic, zoux zuiz. Haaix nyungc oix douh mbuo ganh duqv longx? Mbuo yiem jienv Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, dongh cing-nzengc nyei Ziouv, mbuo se benx yietc dauh domh zuiz-mienh. Mbuo nyei dorngx se puix duqv yiem deic nyuoqc, yiem wuov yietc liuz nyei siouc kouv. Mv baac Tin-Hungh hnamv haic mbuo, korv-lienh haic mbuo, njoux mbuo cuotv daaih. Hnangv da'yietv ginc mbuo juangc jienv gorngv jiex daaih nor, se Tin-Hungh longc Giduc heuc mbuo daaih. Ih zanc mbuo mouz dauh mbuo duqv ziangh jienv nyei ziangh maengc, se mbuo souv jienv Tin-Hungh nyei en, bangc Tin-Hungh nyei en zoux gorn-ndoqv. Mbuo mouz dauh ndaam jienv Tin-Hungh nyei en, mbuo zuqv jienv Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv, mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc yiem puix Tin-Hungh nyei en. Naaiv se yietc diuh horpc haic mbuo qiemx zuqc zoux. Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo yiem maanc sic oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Hnangv naaic bun mbuo buatc taux yiem maanc sic fai yiem norm-norm dorngx, yiem norm-norm ziangh hoc, mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Maiv zeiz zoux weic mbuo, fai maiv zeiz zoux weic mienh. Mbuo zoux nyei se mbuo zoux weic Tin-Hungh. Maiv zeiz weic bun mienh ceng mbuo, naaic gorngv mbuo maaih nyiemc faix, mbuo benx yietc laanh kuv mienh. Mv baac mbuo zoux daaih oix weic bun mienh ceng Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh jiex mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo nyei maengc se Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh yaac heuc mbuo oix zuqc ziux njang, bun lungh ndiev maanc mienh zieqv duqv mbuo zoux nyei kuv sic, ninh ziouc ceng mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo yiem puix Tin-Hungh nyei en, maiv daan nyiemc ganh zoux faix hnangv, oix zuqc aengx laanh hnamv laanh. Ziouv nyei waac yiem da'nyeic yiemc aengx gorngv, oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh. Ziouv nyei 10 diuh lingc, yiem da'hmz diuh mingh taux 10 wuov diuh, nzutv zunv daaih se heuc laanh hnamv laanh, fai hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Ziouv Yesu ganh gorngv, Yie nyei lingc se hnangv naaiv, laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Hnamv mienh nyei hnyouv, yietc dangh mbuo maiv gaengh haih hnamv duqv ndongc haaix camv, mienh muoz aac. Weic naaiv mbuo oix zuqc maaih liuz jiez gorn hoqc hnamv jienv mingh gunv zoux gunv camv. Hnangv Baulo kuinx taux Te^saa^lo^ni^gaa Zingh jiu-baang, Yie tov Ziouv Yesu Giduc bun meih mbuo laanh hnamv laanh, yaac hnamv zuangx mienh camv jienv faaux, hnangv yie hnamv meih mbuo wuov nor. Ging-Sou bun mbuo buatc hnamv nyei jauv naaic maanc-maanc hlo jienv faaux, camv jienv faaux. Yiem seix zaangc mbuo buatc taux hnamv nyei jauv yaac hnangv naaic, maanc-maanc jiez gorn, maanc-maanc hlo, maanc-maanc camv jienv faaux. Liuz se gorngv mbuo nyei hnamv mbuo maiv faix fim nor, hnamv mienh nyei hnyouv naaiv ninh haih naamx jienv njiec, ndortv jienv njiec hnangv E^fe^so Zingh jiu-baang nor, bungx ndortv daauh dangh nyei hnamv. Weic naaiv Baulo kuinx taux Lomaa Zingh jiu-baang, yaac fih hnangv nyei kuinx taux mbuo ih jaax hnoi. Laanh oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh funx mienh gauh longx ganh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi lungh ndiev goiv yienc jienv mingh, deic-bung goiv yienc, mienh nyei hnyouv goiv yienc. Maaih haaix nyungc daaih haih baav duqv jienv mbuo? Se maaih Tin-Hungh nyei hnamv corc baav jienv mbuo. Tin-Hungh yaac oix mbuo maaih hnamv haih laanh baav jienv laanh, zuov jienv taux mbuo haih duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Weic naaiv, yiem puix Tin-Hungh nyei en, se mbuo oix zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix, oix zuqc maaih hnyouv laanh hnamv laanh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. yiem puix Tin-Hungh nyei en. Da'faam ginc, beu jienv Ziouv Singx Lingh bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Ziouv nyei waac yiem da'faam yiemc gorngv, oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 27 yiemc aengx gorngv, gauh longc jienv jiex, meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix Giduc nyei kuv fienx. Hnangv naaiv, maiv gunv yie duqv mingh meih mbuo naaic fai maiv duqv mingh, yie duqv haiz mienh gorngv meih mbuo sienx wuonv nyei, horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv nzaeng jienv mbuo sienx nyei kuv fienx maiv bun ndortv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv Singx Lingh bun mbuo horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv, se maiv zeiz bun mbuo horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv mingh zoux waaic. Maiv zeiz bun mbuo horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv mingh doix-dekc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Singx Lingh bun nyei, se bun mbuo oix zuqc horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo haih ziangh puix Tin-Hungh nyei en. Ziouv Singx Lingh se caux mbuo dongh yiem, yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv yietc dauh mienh horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv se maiv haih longc beih zaangc. Mbuo baamh mienh yietc laanh yietc nyungc fiem-fingx, yietc dauh mienh yietc nyungc hnyouv, yietc dauh mienh yietc nyungc hnamv. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ziouv Singx Lingh yiem mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, dorh bun mbuo haih horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv. Ziouv nyei bou kuinx taux yietc zungv sienx nyei mienh, yiem Hipv^lu Sou 12 zaang 14 yiemc gorngv, oix zuqc longc hnyouv caux zuangx mienh horpc fim dongh eix nyei yiem, yaac longc hnyouv zoux cing-nzengc mienh. Haaix dauh maiv cing-nzengc maiv duqv buatc Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix Ziouv Singx Lingh bun mbuo mouz dauh, bun mbuo duqv kaux Ziouv Singx Lingh haih maaih horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv yiem Ziouv Giduc. Mv baac ih jaax hnoi dongh naaiv nyungc horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv naaiv, haih maaih ziex nyungc daaih caeqv, zoux bun mbuo mouz dauh mbuo beu maiv jienv, gunv maiv jienv, haih bungx ndortv naaiv nyungc horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv naaiv. Nyungc zeiv se yiem jiu-baang mbuo caeqv Giduc nyei sin. Hnangv Ko^lin^to Zingh jiu-baang nor, maaih guanh gorngv gan Aa^bo^lo, maaih guanh gorngv gan Bide, maaih guanh gorngv gan Baulo, aengx maaih guanh gorngv gan Giduc. Weic naaiv Baulo gorngv Giduc bun nqoi zoux ziex guanh hnangv naaic fai? Zungv maiv maaih. Mbuo yietc zungv juangc yietc dauh Giduc hnangv, juangc yietc norm gorn-ndoqv hnangv. Mv baac bangc naaiv norm gorn-ndoqv, gorqv-mienh ceix gorqv-mienh nyei biauv ganh nyungc, gorqv-mienh ceix gorqv-mienh nyei sienx fim maiv fih hnangv. Dauh longc jiem nyaanh ceix, dauh longc la'bieiv-jaaix ceix, maaih deix longc mbiauh nqaauv ceix. Yietc zungv taux setv mueiz wuov norm hnoi, gorqv-mienh ziouc ei gorqv-mienh nyei gong duqv zipv zingh nyeic. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo buatc ih jaax hnoi nyei jiu-baang yaac hnangv zinh ndaangc Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Ih jaax hnoi maaih camv mienh gorngv, yie gan naaiv jauv cingx duqv njoux. Maaih deix yaac gorngv gan wuov jauv cingx daaih duqv njoux. Hnangv naaic, gan haaix jauv cingx daaih duqv njoux, mienh muoz? Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv, gan haaix jauv maiv longc jienv. Longc jienv jiex haaix jauv dorh mbuo mingh zien sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Maaih deix gorngv sienx naaiv jauv duqv njoux, mv baac bungx laangc nyei zoux zuiz, maiv zuqc nyiemc zuiz. Mienh muoz, ei mbuo samx mangc daaih naaiv jauv naaiv za'gengh sienx Ziouv Yesu Giduc nyei fai? Ninh mbuo nyei sienx fim hlo dingc, mbuo nyei cong-mengh hnamv maiv zaaic. Fai ninh mbuo gorngv hnangv naaiv cuotv daaih weic zuqc ninh mbuo nyei sin ngorc oix zoux zuiz? Oix zoux zuiz nyei, mv baac yaac oix mingh tin-dorngh nyei. Naaiv nyungc mienh yie gaamv gorngv zaqc gorngv tin-dorngh guoqv maiv maaih naaiv nyungc mienh nyei buonc. Ziouv Singx Lingh ceix bun mbuo horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv, se ceix cong-mengh bun mbuo hiuv duqv mbuo se benx zuiz-mienh. Mbuo zatv mbuo ganh njiec daaih yiem jienv Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en, yiem jienv Ziouv Tin-Hungh nyei dongh linh gu'nyuoz. Se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv fai mbuo doqc eix mbuo cuotv koix Tin-Hungh nyei hnamv, njoux en maiv maaih yiem mbuo nyei maengc aqv. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux, hnangv Hipv^lu Sou gorngv, mbuo aengx zorqv Ziouv Yesu Giduc aengx ding yietc nzunc ziepc nzaangc jaax. Naaiv nyungc mienh maiv maaih haaix nyungc ziec nyei ga'naaiv aengx haih fiqv duqv ninh nzuonx. Weic naaiv, mbuo oix zuqc faix fim. beu jienv Singx Lingh ceix bun mbuo horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv, se dorh mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, dorh mbuo nyei maengc zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, dorh mbuo nyei maengc zoux bun Ziouv Tin-Hungh a'hneiv, dorh mbuo nyei maengc ziangh puix Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotc, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie